Tenonde yma che mitã'imíme ahecha va'ekue che tio peteĩ upepegua, ore ko Miranda-kuéra hína upe Chikaty entre Volcán-pe rupigua. Ha upe rupi ahecha va'ekue la che tio peteĩ ohaíramo, primera vez la ñe'ẽ poty ndive aime en contacto che mitãmíme. Ha ja'éta chupe la primera semilla guereko che tio Juan Bautista Sanabria upérõ guare, ko'ag̃aite peve oikove ipy'amo Cruz de Liberación. Ha ahendukase ndéve mbykymi peteĩ, peteĩ oĩ ha'e alguno mitã. Oĩ avei ha'eterei. Néi, kóva héra Pyhare Potýko ahendukaséva peẽme. Pyhare Potýko Amombe'úta peẽme michĩmi la ijistoria, igústo voi pehendu katuete mba'éichapa osẽ ajépa. Peteĩ che rapicha anga ochoka hese la ijiauto ári ho'a la peteĩ micro. Ha aha aretereíma la hembireko ikane'õma ha che amoirũ tehe opytu'u ha'e tembirekópe la primero auxilio-pe ha aha hekovia. Ha upe pyharépe ajapo va'ekue ko pyhare poty, 1986-pe. Ha upe árape, upe áñope, upe arýpe, oiko va'ekue peteĩ concurso Emiliano R. Fernández organizáva Paraguái ñe'ẽ. Ha amoĩ con seudónimo avei he'íva ku Paulino. Upéva che aparticipa estudiantil aparticipa, che mención. Ah, piko. Héẽ. Ha che amoĩ seudónimo ha asẽmi la primer premio. Pyhare poty upéicharõ he'i. Mba'éicha nde la nde seudónimo ndereréi? Upérõ guare che resaráima, yma guare, 86. Ituja. Ha che anase mboyve guare upéicha. Oiméne upéicha. Néi, pyhare poty ovetã rovái rema'ẽ jekóva, kuñami saite che pojái muña oregue chehegui. Repuka'imi mbyja sa'ikuáre vaicha che renóiva pyhare pytũre apo ñemonávo apáy mbeguemi. Mbora'e hayvínte mandu'a hakuáva che kéra mbytére, ombokua ha'ag̃uáicha ta'arõ okára mba'e potapy. Oimétaiko che péichante apáta tyre'ỹ jerére, ajeve che képe che ã ku'i'óva pyhare poty. Ovetã rovái mbyja ypytũ resavi savíva, kueheve yma neñotỹ che sãre nemyeñói pirĩ. Mbyja sa'ikuágui eñemo'ag̃uína repuka mimíva. Ko'ã ivaíva ndajahecha'ỹnte ñañemomirĩ. Kuñami saite, pyhare pytúre ha'emívo ndéve, taiporu veráva jatyta guatáre ku mbyja rendy. Che képe jeýma aike mbeguemi rohechasevére, jepémo pytũ rohayhu porã pyhare poty. Aguyje.